Estamos aquí en Colombia y bueno, empezó a llover en la prueba de sonido, entonces vean esto. Rochita, ¿qué onda? ¿Cómo suena la guitarra? Así suena. A ver, Jonah, rapidito. ¿Cómo suena el bajo? A ver, Gorgis, ¿cómo suena el piano? Plim, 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 plim. Plim, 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 plim. A ver, Sammy, ¿cómo hace la batería? Pipo, ¿cómo suena la trompeta?